وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mentakdirkan kita, memilih kita daripada hamba-hambanya, kita dipilih Allah berada di tempat-tempat kebaikan di dalam majelis ilmu agama ini. Mudah-mudahan kita selalu istiqomah di tempat-tempat kebaikan. Dan salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halaman 4. Baris dua apa ya? Satu, dua, tiga. Baris ke-16 dihitung mulai bawah lah. Baris ke-16 dihitung mulai bawah. Bacaannya, tatkala genaplah umurnya 40 tahun. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Kita masih membaca tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwayat sidin. Ujar pengarang kitab ini, tatkala genaplah umurnya, umur Nabi kita 40 tahun, dijadikan Allah Ta'ala nabi lagi pesuruh. Pesuruh itu ya rasul. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin diangkat, dilantik menjadi nabi dan rasul berumur 40 tahun, karena ujar 40 tahun itu usia yang sudah matang untuk menerima beban. Apalagi beban ini beban yang sangat berat sekali, yaitu risalah wahyu yang akan disampaikan kepada manusia. Nah, pesuruh kepada sekalian manusia, termasuk jin, menyuruh masuk Islam. Nabi kita itu membawai orang masuk Islam. Maka duduk ia di Mekah, maksud duduk itulah bermukim, begana. Kada yang sidin duduk aja pang, sidin ke mana-mana ai, ya kalau berdakwah di Mekah itu dari rumah ke rumah. Maka duduk ia di Mekah, maksudnya bermukim ia di Mekah, tempat kelahiran sidin. Kemudian daripada menjadi Nabi sallallahu alaihi wasallam 13 tahun lamanya. Jadi setelah sidin diangkat jadi nabi, jadi rasul, sidin bagana di Makkah itu 13 tahun sebelum hijrah ke Madinah. Jadi selama 13 tahun itu sidin malajari tauhid, mendakwahkan tauhid. Bahwasanya batuhankan Allah Ta'ala aja, jangan menyembah lagi akan berhala. Karena waktu itu banyak penduduk Mekah dan lain-lainnya ai Menyembah patung berhala, menyembah selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. 13 tahun sidin lamanya berdakwah di Makkah. Asalnya sembunyi-sembunyi, memang perintah Tuhan sembunyi-sembunyi. Mbah tu pulang ada perintah Tuhan secara terang-terangan pulang. Kemudian maka berpindah, maksud berpindah tu berhijrah. Iya Nabi ke Madinah, Tuhan jua nang menyuruh, Tuhan jua nang memerintahkan. Karena sidin itu kada bertindak, kada begawi kecuali perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berpindah ia ke Madinah. Maka duduk, maksud duduk tu bermukim, begana ia di Madinah 10 tahun. Maksudnya sidin hidup 10 tahun di Madinah. Membawai segala manusia masuk kepada agama Islam. Tapi waktu Nabi belum hijrah ke Madinah itu sudah banyak dah memeluk Islam bubuhan orang-orang Madinah tuh. Jadi kita ketika Nabi sampai ke Madinah disambut sidin sudah oleh orang-orang Islam. Ya dengan Thala'al badru alaina dah. Thala'al badru alaina. Ada bubuhan bebiniannya menyatuk terbang. Nah, jadi nang beterbang tu memuji Nabi sudah ada di zaman Nabi. Dan Nabi pun kada manangati, artinya boleh aja bemaulitan kita beterbang. Dalilnya waktu Nabi sampai ke Madinah, orang membaca Thala'al badru alaina menyambut Nabi dan memukul terbang. Nah, membawai segala manusia masuk kepada agama Islam. Dan perang sabil ia, artinya Nabi itu pernah memimpin peperangan. Perang ini karena agama Islam dihina bedahulu. Kita orang Islam nih ya lah, wan orang kafir itu kada boleh manu orang kafir bedahulu. Tapi amun kita, agama kita diganggu bedahulu, maka kita wajib membela. Ya nang sampai perang dah. Jadi perang itu membela agama karena agama dihina. Nah, jadi dan perang sabil ia, artinya perang sabilillah di jalan Allah dengan kafir dan munafik, melawan orang-orang kafir, orang-orang munafik nang memusuhi Islam nih. Menyuruh masuk agama, disuruh pang dulu masuk agama. Orang kafir, orang munafik nang masuk agama Islam. Tapi mereka ini kada hakun. Bukan cuma kada hakun, cakanya menerimanya dengan apa tuh, bukan dengan kekerasan, ini malah menentang, malah menghina. Malah sombong, nah itu. Malah membuat perang. Perang ai akhirnya. Nah, menyuruh masuk agama hingga nyatalah dengan dia agama Islam, sampai Islam ke tempat kita nih, ya lah. Itu perjuangan Nabi dengan para sahabat. Alhamdulillah. Nyatalah dengan dia agama Islam. Artinya nyata tuh menyebar sudah, menang sudah Islam. Di mana-mana ada orang memeluk agama Islam. Sampai ke kayak kita nih. Dan genaplah umurnya 63 tahun, tugas sudah selesai menjadi seorang nabi, seorang rasul, nanti diteruskan oleh para sahabat, ya Allah, dan para ulama untuk menyampaikan dakwah Islam ini. Genaplah umurnya 63 tahun, maka kembali ia ke rahmatullah, artinya wafatlah Nabi itu. Pada zahirnya wafatlah, pada hakikatnya Nabi itu hidup. Kenapa jadi hidup? Buktinya, menurut riwayat hadis tuh, jasad sidin, jasad para nabi itu kada dimakan ulat dan kada hancur. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون, ujar Quran. Janganlah kalian menyangka orang-orang yang wafat dalam membela agama Allah itu mati. بل أحياء عند ربهم يرزقون. Tetapi mereka itu di dalam kubur mereka itu hidup dan diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. daripada negeri yang fana, ya sidin, meninggalkan negeri yang fana ini, yaitu dunia nih. Negeri yang fana nih, negeri yang binasa, kepada negeri yang baqa, yaitu akhirat. Negeri yang kekal, yaitu akhirat. Dan ditanam, ditanam tuh dikubur. Ia Nabi di Madinah adalah kubur yang maha mulia. Jadi, Pak, sebaik-baik kubur, semulia-mulia kubur, yaitu kubur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan semulia-mulia tanah itu tanah Madinah, karena di situ berkubur jasad mulia, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maha mulia itu di Madinah. Bermula kejadian, jadi kita ini harus tahu lah nih tuh, itu kan dasar-dasarnya nih harus tahu dulu Nabi di mana lahir, hijrah ke mana, meninggal di mana, dikubur di mana, harus tahu nih tuh. Ya ada orang kasihan lah, orang nih kasihan. Kenapa kasihannya? Kada sudah, ya kada tahu tentang agama tadi. Tapi dapat rezeki tulak haji, tulak haji ke Makkah, sampai ke Makkah melihat Baitullah, ucap gini, "Uma ganalnya lih kuburan Nabi Muhammad," jar. Dikiranya kuburan Nabi Muhammad nang Ka'bah Baitullah tuh. Padahal kubur Nabi Muhammad di Madinah. Nah, saking kan mungkin kada belajar kah ilmu pengetahuan agama, kada belajar tentang riwayat hidup Nabi Muhammad, dipadahakannya Ka'bah itu kuburan Nabi Muhammad. Oke. Kita jangan sampai kada kenal dengan Nabi Muhammad. Bahkan wahini banyak haja buku-buku, kada mesti buku kitab kayak ini, buku Latin. Banyak jua bejual di toko-toko buku tentang riwayat Nabi Muhammad, ya kalau kawa aja membaca. Bermula, nah, nama artis kenal nih, cuma Rasulullah kada kenal. Nah, ya apa? Bermula kejadian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maksudnya bentuk tubuh sidin. Bentuk tubuh sidin itu terlebih baik, artinya manusia nang paling baik, makhluk nang paling sempurna, makhluk nang paling tampan, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada cela di dalamnya, di dalam bentuk tubuhnya kadada cela lalu. Pokoknya sempurna tuh pang, manusia makhluk yang paling sempurna yaitu Rasulullah, bahkan mengalahkan keindahan surga Rasulullah itu. Nah, baik rupanya putih warnanya. Nah, jadi rupa putih warnanya. Putih itu ada yang mengatakan putih kemerah-merahan kulit sidin tuh. Kulit sidin tuh kulit yang lembut, bahkan lebih lembut daripada kulit bayi. Makanya sidin tuh bila mandi wajib, ibaratnya kada sampai banyak tuh menghabisakan banyu, karena saking lembutnya kulit sidin tuh, jadi banyu tuh meresap, oh, liput. Mun kita mandi wajib tiga gayung bisa kada tuntung. Nabi kita itu, dan Nabi kita itu bersih dan berbau harum. Sampai-sampai disebutkan dalam riwayat keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, lalat aja kada pernah hinggap di awak sidin dan di baju sidin. Biasanya lalat tuh katuju di tempat-tempat nang bau, tempat-tempat kotor. Sedangkan di jasad Nabi Muhammad itu tidak ada bau, tidak ada kotor. Jadi kada dihinggapi, kada pernah dihinggapi lalat. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sidin apabila berjalan di bawah terik matahari, itu hambayang sidin kadada. Mun kita kan ada hambayang kita, Nabi kita kadada. Kenapa? Karena nur cahaya diri sidin itu mengalahkan cahaya matahari. Cahaya nur pada diri awak sidin mengalahkan cahaya matahari, jadi kadada hambayang sidin. Itu keistimewaan sidin ya. Dan sidin ini apabila, kan sidin manusia ya lah, bisa jua bahera bakamih. Jadi bila bahera, langsung hilang kotoran ditelan oleh bumi. Bakamih langsung hilang kotoran tuh ditelan oleh bumi. Nabi kita, mun kita kan mun kada dibuangi tetap aja ada bendanya. Seminggu kada disimbur ya tetap aja ada bendanya. Nabi itu langsung hilang. Lawan Nabi kita itu kada pernah jua ihtilam. Ihtilam tuh mimpi basah. Nah, jadi balik Nabi itu mahitung umur. Dan kita kan bisa mimpi basah ya kalo, tamimpi kawin, kayaknya keluar banyu mani. Nah, itu ujar setan manggawil-gawil kemaluan kita tuh. Sedangkan Nabi kita kada kawa diganggu oleh setan. Menyerupai Nabi gin kada kawa setan. Nah, Nabi kita itu sidin kada pernah jua menguap. Menguap. Walaupun sidin mengantuk. Mun kita rancak menguap, cuman bila kita menguap itu sunat. Amun kada kawa menutup muntung, tutupi pakai tangan. Nah, gitu. Mun kada ditutupi, benganga, masuk setan. Jar. Jadi kita menguap itu kawa ai dirapatakan gigi, ditutup muntung, walaupun bebanyuan mata manahani. Nah, itu Nabi kita kada pernah sidin menguap walaupun mengantuk. Nabi kita itu sidin tidak pernah lari. Ini ulun keterangannya lah kada di kitab kita. Ya, ulun menjelaskan keistimewaan Nabi nih supaya kita tahu tuh, supaya kita kagum kepada Nabi nang kita idolakan nih, Nabi kita, jangan nang lain lah. Jangan artis. Nabi kita itu sidin apabila begana di suatu tempat, di situ ada binatang atau hewan, walaupun hewan buas, binatang buas atau hewan liar, itu kada pernah lari dan kada pernah jua menerkam. Maksudnya itu jinak di higa Nabi. Bahkan binatang-binatang tuh bila ketemu Nabi mengucapkan salam, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Mereka tahu kalau itu seorang nabi, seorang rasul, makhluk yang mulia. Kayak dhob tuh. Dhob tuh kadal di padang pasir. Bila ketemu Nabi, itu mengucapkan salam dia, "Assalamualaikum," dengan bahasa Arab yang fasih. Jadi bila ketemu Nabi dengan bahasa Arab yang fasih, berarti itu Nabi kita tuh lebih hebat daripada Nabi Sulaiman. Kalau Nabi Sulaiman kan, Nabi Sulaiman ngikuti bahasa binatang, paham bahasa binatang. Kalau ini binatangnya ngikuti bahasa Nabi. Hebat kalau tuh. Nah, ini binatangnya ngikuti bahasa Arab, bahasa Nabi. Nah, itu. Mun kita ya Allah tatamu kijang, bisa lari kijangnya. Tapi Nabi ketemu kijang, anu aja inya, santai aja inya. Nah, malah inya kaya handak beparak lawan Nabi tuh nah. Nabi ini sosok nang menyenangkan, mengenakan. Sahabat tuh handak belama-lama tuh pang duduk lawan Nabi. Sampai kada, ibaratnya kada ingat lagi dunia tuh, kada ingat lagi. Seakan-akan di surga tuh pang bila berhadapan dengan Nabi, semajlis dengan Nabi nih. Bini ibaratnya kada ingat lagi kesusahan, kebimbangan, ke apa, galau tuh hilang bila semajlis dengan Nabi. Nah, sama jua binatang-binatang. Bahkan ada seekor unta nang datang dari jauh kepada Nabi, minta tolong lawan Nabi. Lalu inya berkata dengan bahasa Arab, "Tolong ulun, wahai Rasulullah, selamatkan ulun, wahai Rasulullah," jar unta tuh. Tapi inya bahasa Arab malah. "Kenapa, wahai unta?" "Ulun handak dipukuli oleh petuanan ulun." Maksudnya petuanan ulun tuh nang ampun unta, seorang laki-laki. Sumat lagi pinanya inya ke sini, datang ai yang ampun unta tuh. Ampun unta tuh datang. "Wahai Rasulullah, itu unta ulun. Ulun handak mau bulik." Jar Rasulullah, jar unta tadi mengadu kepada aku, ikam handak memukuli inya. Jangan dipukuli inya. Kasian inya. Inya pang anu lari. Lari inya. Iya kah unta? Ulun ni lari daripada rumah petuanan ulun karena petuanan ulun ni kada sumbahyang. Jadi ulun takut kalau-kalau di rumah itu turun bala, murka Allah, ulun kana jua. Ujar unta tuh, han unta tuh kada hakun inya. Binatang itu kada hakun inya baparak lawan orang maksiat. Kada sumbahyang tuh maksiat kalo tah. Ulun kata unta, kada hakun turun bala kepada tuan rumah, Hal bisa mulung kana jua balanya, mulung kepercikan balanya. Han, dangarakan jar Rasulullah. Inya kada hakun karena ikam kada sumbahyang, kada hakun parak ikam. Jadi supaya unta ikam ni hakun parak ikam, ikam maulah sumbahyang, jangan ditinggalakan. Lalu bajanji ai tadi, wahai Rasulullah, ulun kada lagi maninggalakan sumbahyang. Lalu akhirnya unta tadi mau bulik, dibawa bulik. Nah, itu. Jadi binatang-binatang itu jinak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merasa senang, merasa nyaman berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai, ya Allah, nang di dalam riwayat nang mimbar sidin tu kan menangis, ya Allah. Asalnya kan sidin tu mehutbah beduduk kah bediri kah di atas nang batang kurma kan, belum lagi dibikinkan mimbar yang betangga tuh. Sidin bediri kah beduduk kah? Nyata bediri, ya Allah, bajajak di batang kurmanya tuh. Pas sudah sahabat ada meulahkan anu nih, apa namanya, mimbar, ya Allah, dari bahan nang lain, ya Allah. Tapi lalu dikapinggirakan, ya Allah, kada dibuang mah, kapinggirakan aja. Waktu sidin mehutbah mendengar bunyi orang menangis. Ih, sekalinya mimbar ni menangis, mimbar terdahulu menangis nang daripada batang kurma. Kenapa pian, kenapa ikam menangis? Pian pang buhannya kada lagi makai ulun. Wah, iih, ulun ketuju pian mamakai ulun, kada hakun tepisah wan pian. Coba bayangkan lah, itu apa, batang kurma ibaratnya tu inya kada hakun tepisah wan Nabi. Padahal batang kurma ni ibaratnya biar kada sembahyang kada masuk neraka leh. Biar kada puasa kada masuk neraka. Lalu Nabi tadi memusuti, ya Allah, ke batang, artinya, "Tenang haja ikam, kena ikam masuk surga." Ha, coba bayangkan lah, itu batang kurma tuh, inya handak kada hakun tapisah wan Nabi, dapat kegembiraan dari Nabi, inya pacangan masuk surga. Apakah lagi kita umatnya nih? Kita umatnya nih rindu handak bakumpul lawan Nabi, kita tetamu lawan Nabi. Maka kita nih umatnya nih, yang selalu digenang-genang Nabi nih, yang selalu didoakan Nabi terus-menerus nih. Kada mungkin Nabi kita tuh melupakan kita. Insya Allah sidin memberi syafaat kepada kita nanti. Nah, batang kurma aja masuk surga. Apalagi kita umatnya nih. Asal kita tadi apa, mencintai Nabi, merindukan Nabi. Gitu. Luar biasa. Kemudian lagi di antara keistimewaan Nabi, Nabi kita itu tahu ai sudah berataan. Lahirnya langsung bekhitan, besunat. Nah, kemudian lagi Nabi kita itu bila sidin, mata sidin guring, hati sidin kada guring. Hati sidin selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kita kan guring-guring ai, ya kalo, mata guring, hati guring. Nabi tu mata guring, hati kada guring, ingat kepada Allah. Walaupun sidin tu ada dalam riwayat, ada bunyi dengkur. Dengkur tu bunyi mangaruh. Tandanya lelaki ya, guring mangaruh. Tapi hati sidin ingat kepada Allah tetap. Nabi kita itu. Kemudian Nabi kita itu lagi sidin kawa melihat orang nang di belakang sebagaimana melihat orang nang di depan. Kita kan mata kan, amunnya di sini mata melihat situ aja lah. Di belakang kawa melihat kecuali kita bepaling nah. Nabi itu tanpa bepaling sidin kawa melihat nang di belakang, antiknya, hebatnya. Nang kaya kaca spionnya tah. Mun kita kan pakai kaca spion kawa melihat di belakang. Ini kada pakai kaca spion. Sidin melihat orang nang di belakang nampak jelas bagaimana sidin kawa melihat orang yang di muka. Jadi ibaratnya tuh kalau sidin leh, atau misalnya orang tuh ini nang ada kaya itu, cuma kada ada pang kaya itu. Jadi imam, ya Allah, jadi imam. Ya tahu ai siapa nang begaya di belakang. Ya karena kan si anu begaya di belakang. Ya, tanpa menoleh. Nah, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu sidin apabila duduk-duduk di majlis bersama sahabat sidin itu, bahu sidin itu lebih tinggi daripada bahu para sahabat. Ibaratnya tuh kalau di majlis itu Rasulullah tuh paling menonjol dah. Maksudnya tuh paling berwibawa, paling hebat, paling, pokoknya nang lain tuh kalah semua. Sidin tuh bila bejalan lah, bejalan dengan sahabat sidin. Sahabat sidin tuh mungkin terkenal tinggi awak, tatap aja tertinggi Nabi. Kaya menyesuaikan tuh nah. Bila Nabi tuh bajalan dengan orang yang sedang aja, tinggi kada, randah kada, ada sahabat tinggi kada, randah kada, bajalan Nabi. Tatinggi Nabi jua pang, cuman kaya menyesuaikan tuh nah, kada nang Nabi tinggi banar atau kan ini kada. Ini contohnya misalnya, ini Nabi misalnya leh. Ini ada sahabat, sahabat misalnya tinggi banar, tatap jua kaya ini nah. Ada misalnya ada sahabat Nabi nang apa, sedang aja, jalan Nabi tatap jua kaya ini nah, kada nang kaya ini toh. Nah, kalau kaya menyesuaikan itu. Nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu. Ini kada apa lah kita mengisahkan Nabi nih. Ini karena ini kitab ini kisah Nabi pang. Cuma ada khususiat bagi Nabi nang kita kada boleh nuruti. Ya lah. Nah, kalau tadi kan kada kawa dituruti jua tadi tuh, untuk keistimewaan bagi Nabi kan. Nah, ada nang jua nang kita nih haram. Contohnya Nabi bebini sembilan, ya lah. Kita kada boleh sembilan. Sampai empat aja. Ya, sampai empat. Kada boleh lima. Nah, walaupun Nabi kan kaya ini kisahnya. Nabi itu kan bebini sembilan. Lalu ada ayat turun. Nang ayat itu menyatakan kepada Nabi, kada boleh menambahi sembilan, sampai sembilan aja. Sakalinya ada pulang ayat ke berikutnya turun, ayat nang ke berikutnya ini menasakh atau merubah hukum ayat nang terdahulu. Ayat nang baru ini memadahakan kepada Nabi, artinya boleh ai lebih daripada sembilan. Pulang nih. Nah, tapi walaupun ayat nang baru ni membolehakan lebih daripada sembilan, tapi Nabi kada menggawi itu. Kada nang 10 tuh mentang-mentang ada ayat membolehakan lalu 10, 11, 12, kada, tetap aja sidin sembilan. Kenapa aja Nabi itu lebih daripada empat? Karena sidin itu aman daripada kada adil. Kan Nabi itu kan maksum. Maksum itu terpelihara daripada dosa. Sedangkan kada adil dalam apa, dalam rumah tangga misalnya bini banyak itu kan termasuk zalim. Nabi ini kada zalim sih, makanya sidin boleh aja lebih daripada empat sampai sembilan. Nah, kita kan sampai empat saja lah mun handak nih. Enggak itu kada. Nah, di antara keistimewaan Nabi lah, sidin itu bila nikah, akad nikah itu tanpa wali, tanpa saksi, dan tanpa mahar. Itu Nabi. Umatnya kada boleh nuruti itulah, haram. Itu khusus bagi Nabi. Kalau kita bila handak kawin, nikah dengan seorang perempuan, ada walinya lah. Mun kada ada walinya sama sekali, ya wali hakim. Ya bubuhan naib lah. Bubuhan KUA yang jadi wali hakimnya. Nah, kita harus ada saksi, dua ikung laki-laki, ya kalo. Mun Nabi kada basaksian, kada bawalian, kada apa-apa. Dan kita pakai mahar. Sekalipun maharnya berhutang. Dan sekalipun maharnya cincin terbuat daripada besi aja. Artinya adalah harganya bebinian itu, makanya ada mahar, dihargai bebinian itu. Kalau Nabi tanpa mahar, tanpa saksi, tanpa wali, artinya seandainya Nabi tuh ketemu seorang perempuan di jalan, sidin handak, itu langsung jadi istri sidin. Nah, berarti, tapi akad nikahnya kayak apa kalah? Wallahu alam. Cuma walaupun tanpa saksi, tanpa wali, tanpa mahar, itu sah bagi Nabi. Tapi itu tidak dilakukan sidin, tidak pernah dilakukan sidin. Nah, ada jua kayak ini, ini haram bagi kita, boleh bagi Nabi. Artinya kita kada boleh, kalau sunah-sunah nang lain kita nuruti bersiwak, ya kalo, habis itu mengucapkan salam, apalagi sunat sembahyang sunah, sunah-sunah nang lain tuh digawi aja, ada nang pekerjaan nang kita kada boleh ngikuti Nabi. Nabi boleh, kita haram. Kenapa? Puasa wisal. Puasa wisal tuh puasa bersambung. Contoh misalnya biasa puasa pian siang tadi, puasa sampai maghrib kada bamakanan, semalaman kada bamakanan, kena disambung pulang. Kada besauran, disambung pulang puasa ke isuknya. Itu haram bagi kita. Kenapa? Bisa memudaratkan bagi kita. Pina napa kah, mah kah, kambuh ya kalau kada makan. Kalau Nabi tahan sidin. Makanya sidin boleh puasa bersambung tuh. Sambung, sambung, sambung. Iya, mun kita kada boleh. Kita harus, maksud tuh puasa ya hari ini lalu dibatasi dengan bebuka, ya kalo, makan, besaur. Kita puasa pulang isuk itu kan dipisah oleh ada makan, bebuka. Nabi itu biar kada bebuka sidin kuat aja. Boleh bagi Nabi, haram bagi kita. Nah, Nabi itu sidin, contoh sidin mengaku atau mendakwa, mengaku suatu pengakuan ini, sidin kada perlu mencari saksi, diri sidin seorang jadi saksi, itu sudah sah. Contoh misalnya, apa ya, ini contoh aja pang lah, contoh. Contoh misalnya, ini tanahku jar Nabi leh. Tanahku jar sidin. Memang sidin itu tanah sidin. Cuman orang kada ada nang percayanya. Jar urang ini tanah kami, jar sidin. Amun kita wahini kan harus ada saksi ya kalo, nukar, apalagi nukar tanah tuh ada saksinya tanda tangan. Sidin itu kada perlu saksi orang, diri sidin seorang jadi saksi itu sudah sah. Aku pang jar sidin jadi saksinya. Nah itu sah bagi Nabi. Mun kita bisa kada terima itu ya kalo. Harus ada saksi, harus ada bukti. Ada sertifikat tanah dan sebagainya. Nah, kalau Nabi itu, itu. Dan boleh bagi sidin, tapi ini tidak pernah dilakukan sidin. Boleh bagi sidin mengambil makanan orang lain apabila sidin perlu. Itu kita kada boleh nuruti itulah. Contoh misalnya, contoh aja pang lah, ada depang itu. Ini contoh aja. Sidin jalan-jalan-jalan, pina lapar perut nih. Ada melihat Paman Pintul. Paman Pintulnya sembahyang ke masigit misalnya. Cocok, nah makan, cocok, makan kada bayaran. Itu boleh bagi sidin seandainya, atau contoh aja, kada berdosa bagi sidin, tapi itu tidak pernah dilakukan oleh sidin. Sidin tu orangnya baikan, kada mungkin nggak bayar. Mun kita kada boleh nuruti itulah. Kita gin bila makan pentol behitung, yang kada behitung kena cocok lima. Ini bapadas ya, dua bigi aja. Nah, iya, ngalih ai. Kada boleh itu, haram hukumnya itu. Atau makan hak orang, makan haram. Nah, Nabi tu sidin contoh melihat misalnya apa, kurma orang, parut lapar, di rumah kadada makanan, sidin ambil kurma orang tu kada bapapadahan. Itu halal bagi sidin. Karena khazainul ard, perbahandaraan bumi ini seberataan itu diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi cuma dua biji kurma. Ini seberataan alam semesta ini, perbahandaraan bumi ini dijulung kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah bersabda, "Wallahul mu'ti wa anal qasim." Allah Ta'ala itu maha pemberi, aku ditugaskan membagi-bagikan. Membagi-bagikan nih aku. Nang memberi nikmat tu Tuhan. Aku, ujar Rasulullah, disuruh membagi-bagikan. Nah, jadi kita, bila kita dapat duit, itu berkat Nabi Muhammad. Gigi kita misalnya dapat anak, berkat Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad nang membagi-bagikan nikmat Tuhan tu. Kita dapat sehat berkat Nabi Muhammad. Kita kawa guring, itu nikmat loh, berkat Nabi Muhammad. Itu. Macam-macam lagi gitu. Jadi jangan kada ingat bila kada dapat nikmat itu, ingatakan Nabi Muhammad, bagus bersalawat. Dapat kenikmatan-kenikmatan ya Allah itu berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seandainya tuh Nabi Muhammad handak barang itu dan itu ampun orang. Contoh misalnya orang ni anggaplah beisi unta misalnya, leh, mun bisi unta. Nabi Muhammad datang kepada orang itu. Ujar Nabi Muhammad, "Aku ambil unta ikam." Itu orang tu wajib memberikan. Wajib memberikan kepada Nabi Muhammad. Bila kada memberiakan, nang keinginan Nabi Muhammad berdosa. Tapi itu tidak pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad. Nah, selain Nabi Muhammad kada boleh kita maambil ampun orang kada tanpa rela orang. Jadi harus minta rela orang. Orang tadi bila kada merilaakan kepada Nabi Muhammad, inya nang berdosa. Jadi harus merelakan, wajib memberikan kepada Nabi Muhammad. Tapi kalau kita boleh gitu, kita lah turun ke tanah aja gin, kada boleh kita memakai sandal orang mun kada beizin. Nih, dan ini rancak terjadi bila aruhan di rumah pengantinan. Mana sandalku jar? Nah, minjam aja dulu jar sandal capal. Tapi sandal urang. Sakalinya nang urang ampun capal tuh abut mancari. Mana aja sandalku? Pakainya pulang sandal urang. Ya, itu kan. Ih, nah, kada boleh itu. Kada boleh, harus beizin. Mun kita kada dapat sandal kita, jangan makai sandal urang, jangan bersandal bulik. Itu termasuk dosa batis. Sama jua kita bulik dari masjid. Insya Allah bila mengalami hilang sandal di masjid, di majelis itu biasa aja. Biasa aja kita tuh tulak ke masjid hilang sandal, itu biasa. Bagus aja. Nang kada bagus tuh kenapa? Urangnya hilang di masjid. Artinya urangnya kada ke masjid. Mun urang tuh hilang sandal, oh, artinya tuh ke masjid tarus urangnya. Tapi hilang sandalnya, kada apa-apa itu. Nang kada bagus tuh urangnya hilang di masjid. Artinya kada turun ke masjid. Nah, jadi misalnya kita bulik ke masjid, mana sandalku hilang nih. Jangan kita tuh jadi maling. Maksud jadi maling tuh, kadada sandalku, ambil aja sandal urang. Nah, itu maling ngarannya. Urang masjid itu mendidik kita untuk menjadi orang yang baik nih, malah jadi maling, bulik ke masjid jadi maling. Apa sandal urang dicuntan? Kada usah kita, biar aja sandal tuh kawa jadi dicari, ditukar pulang. Biar kita bajalan kada basandal, kada apa-apa jua. Jadi seandainya manu sandal urang jua pada minjam lawan ampunnya. Nah, kalau Nabi boleh aja tuh bagi Nabi tuh, tapi Nabi tidak mengerjakan itu. Nah. Dan di keistimewaan Nabi itu sidin bila guring tuh kada batal wudu sidin, walaupun guring berabah. Guring, nah, kada batal wudu sidin. Kan kalau dalam fikih kan, di antara yang membatalkan wudu kita, kita guring. Guringnya guring nang barabah. Ada pang guring nang kada batal, guring beduduk. Tapi tetap buritnya di situ jua, kada begeser, kada terangkat. Biasanya urang lamak tuh. Urang lamak insya Allah buritnya tetap aja. Amun urang kurus, masian aja. Nah, jahatan guring, kaya itu ditampur angin kah? Nah, ya. Nah, dikhawatirkan waktu itu takantut tanpa sepengetahuan dia, keluar angin. Kan mun urang tuh kaya ini aja tetap, nah, insya Allah kantut tuh kada mau keluar. Kita tuh nyaman bakantut kaya ini nah. Nah, keluar kantut biasanya lah. Nah, dibuka. Nah, kalau guringnya beduduk, duduknya tetap, biasanya urang lamak tuh. Artinya duduknya kada bepindah, guring sini, bangun sini jua. Mun guring sini, bangunnya di dapur sana. Nah, itu. Kaya apa kisahnya sampai situ tadi? Bergerak banar burit, batal. Kalau Nabi itu sidin, walaupun guring sidin berabah, walaupun mangaruh, itu kada batal wudu sidin. Kenapa? Hati sidin kada guring. Hati sidin ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita kada kawa nyata. Kita bila guring berabah itu batal wudu kita. Walaupun guringnya sumat aja. Arti guring tuh inilah, guring tuh kada tahu lalu lah. Mun mengantuk tuh mendengar aja suara urang tuh dan tapi kada paham. Kaya kita tuh lah, waktu hari Jumat tuh, urang khutbah. Nah, ya, mereka takalap tuh. Duduk ja pang lah. Bila mandangar aja urang nang si hatib tuh, nang khutbah, cuman kada paham. Itu mengantuk aja. Amun guring tuh dasar kada tahu lalu, kada tahu lalu mendangar, kada sadar lalu tuh guring. Tapi tadi amun guringnya duduk aja, hari Jumat tah urang mandangar urang khatib guringnya duduk aja, guring duduknya tetap aja. Tandanya tuh biasanya urang lamak banget tuh. Itu kada membatalkan wudu. Artinya bangun guring, biar kada buduan, sembahyang langsung umpat sembahyang Jumat. Tapi lamun urang ini kurus, pina begoyang-goyang kaya itu, nah aja, nah aja, biasanya ini. Nah aja, bila guringnya sampai kaya itu. Nah aja, begarak banar lo tuh. Kena urang sembahyang Jumat, wudu aja tuh, batal wudunya itu, wudu aja basah. Diusahakan jangan guring pang lah. Anu, amun kami pondokan bahari guring dulu. Guring dulu jam 9, jam 10, guring dulu 2 jam kah. Jadi kena kada lagi ngantuk. Mun kada bisi gawian, mun aku pang ja gawi manurih ini. Bedagang ya kalau ini. Nah, amun urang bahari hari Jumat tuh dasar diutamakan baibadah ya pang lah. Ibaratnya parai dulu begawi, parai dulu manurih. Ini lakian, Bu ai. Bebinian tuh kada ka masigit hari Jumat. Nah, itu. Hari Jumat ya kalau. Makanya ya Allah, nang si khatib tuh jangan jua pang balalawas makhutbah. Mun balalawas makhutbah kena urang guringan. Ya malah makhutbah tuh ya 5 menit lah paling lawas tah. Paling sedang 5 menit. Inya amplopnya kaya itu jua isinya, kada kalau misalnya panjang, banyak jua amplopnya kada. Kaya itu jua. Ya, tapi kada maruk amplop pang lah, maruk duit aja. Nah, jadi ibaratnya tuh urang gin kayaknya lah di akhir zaman nih, jamaah nih katuju nang handap-handap khutbah tuh. Bapanjang-panjang, ulun ni kada termasuk panjang ulun leh khutbah leh. Sadang aja tuh. Ya saayat gin, jelaskan sedikit sudah. Atau sebuting hadis sudah. Amun handak panjang tulak pengajian. Bajam-jam dangarakan ya kalo. Khutbah ngini, urang katuju nang handap-handap. Gitu. Yang penting rukun-rukun khutbahnya ya kalo dibaca. Kemudian ada lagi nang khusus bagi Nabi itu haram bagi Nabi tapi halal bagi kita. Artinya boleh kita menggawi. Kalau Nabi itu kada boleh, haram sidin. Kenapa? Bagi Nabi haram apa namanya sedekah, apalagi zakat. Kita tuh misalnya sejaman lawan Nabi, kada boleh kita bejakat, apa, bersedekah atau bejakat kepada Nabi. Handak berhadiah aja. Tapi kalau kita ini boleh aja, amun kita berhak menerima zakat, ya kalau walau kita boleh aja menerima, kita boleh aja menerima hadiah apa, sedekah, apalagi hadiah. Kalau Nabi kada boleh zakat, haram bagi Nabi zakat, karena zakat itu jar ibaratnya tuh kotoran. Hakikatnya kotoran kan harta, ini harta misalnya ya Allah. Sampai sudah nisabnya dan haulnya, jadi harta ini masih kotor, supaya membersihkannya dikeluarkan zakatnya. Jadi harta tuh bersih. Jadi nang zakatnya ini dianggap kotoran. Jadi kada patut nang kotor ini diberikan kepada Nabi yang suci itu, manusia yang suci itu. Nah, tapi nang kaya kita ini boleh aja. Amun kita berhak menerima zakat boleh aja. Nah, kalau Nabi haram. Jadi ada di dalam hadis Nabi, kita tuh bisi harta. Apa jar Rasulullah lah? Hassinu amwalakum bizzakati. Bentengilah harta kalian dengan mengeluarkan zakatnya. Jadi bila kita tuh bisi harta banyak sampai sudah zakat, lalu kita keluarkan nang wajibnya tuh, kita berikan ke fakir miskin, zakat nih. Itu terbentengi harta kita tuh. Insya Allah kada dirampok orang, kada di pian tuh. Misalnya bisi mobil atau bisi apa kendaraan. Tapi duitnya tuh duit nang halal lah ibaratnya tuh. Ibaratnya kalau harta sampai zakat tuh dijakati sudah, sisanya itu tukarakan mobil, tukarakan ke anu, parkir ha pian di bebarang haja, insya Allah kada diambil maling. Karena Tuhan yang menjagakan. Rasulullah mengatakan, bentengilah harta kalian dengan dijakati. Jadi maksudnya dijakati, terbenteng am. Kada perlu digembok, kada perlu, tapi bagus jua pang lah digembok ya Allah. Cuma seandainya kita lengah toh, maling tuh kada beliur. Kenapa? Tuhan menjagakan udah harta nang halal tuh. Nah, itu rahasianya bila kita tuh nang supaya aman harta kita, paumaan kita aman, pohon gatah kita aman. Kita ketika ulihan harta nang banyak sampai zakat, dijakati, keluarkan. Nang wajibnya keluarkan, walaupun nang sunatnya kada, nang wajibnya dikeluarkan. Nah, insya Allah nang harta kita itu insya Allah aman. Tuhan nang menjagaakan. Nah, dan Nabi kita bersabda pasti kada berdusta sidin. Nah, Nah, kalau Nabi kita itu diharamkan bagi sidin menilik kepada mata benda dunia. Kalau kita boleh aja pang. Contoh misalnya melihat keindahan-keindahan dunia nih, apa misalnya nang anggaplah, uma haratnya mobil Ferrari. Uma, padahal ampun urang jua nih. Uma ai nya inya nu ka pesawat haratnya. Mata kita tuh melihat kepada mata benda dunia, kalau Nabi haram. Nabi haram mengagumi dunia-dunia ini. Karena pokoknya Nabi itu sidin akhirat pang. Tuh. Dunia ini sebatas anu aja, jangan dikagumi. Kalau kita kan bisa mata kita tuh melirik-lirik kepada indahnya-indahnya dunia nih. Ya kalau mata benda dunia nih. Kada apa-apa pang kita. Kalau Nabi itu kada boleh. Karena kada cocok bagi pangkatnya nang tinggi itu apa melirik kepada mata benda dunia ini. Nah. Ada lagi nang wajib bagi Nabi, mun kita sunat aja. Nah, kalau wajib bagi Nabi, sumbahyang duha tu wajib bagi Nabi. Sidin sumbahyang duha terus. Sumbahyang witir ya jua. Sebelum guring bewitir ya sidin. Itu wajib, mun kita sunat aja. Bewitir kah kada kah? Kada apa-apa. Bekurban wajib bagi Nabi. Besiwak setiap sembahyang itu wajib bagi Nabi. Mun kita sunat. Nah, sembahyang besiwak. Musyawarah wajib bagi Nabi. Kita sunat musyawarah. Nabi itu kan makhluk Allah Ta'ala nang paling cerdas lah, di atas cerdas lah, apa jenius lah. Bahkan Nabi itu di atas pada jenius. Nabi itu luar biasa otak sidin, ya tetap si jua sidin bila memutuskan hukum tuh bermusyawarah dengan para sahabat, mengiawi sahabat-sahabat sidin, meminta pendapat. Pada sidin tuh cerdas. Itu melajari kepada umatnya bila hendak memutuskan masalah tuh bermusyawarah. Ya kalau supaya bila bermusyawarah ini insya Allah tidak ada kena di kemudian hari penyesalan. Mun kita tuh handak pacaran bagus musyawarah, kayak di WA kan musyawarah lah. Itu hukumnya ya lah anunya. Bagus musyawarah, jangan kita memutuskan apa pekerjaan tuh menyurangan aja. Apalagi nih kumpulan misalnya ya Allah, kita handak baacaraan, acara orang banyak, kita harus bermusyawarah, rapat loh bahasa ini ya. Jadi rapat nih kan kita ibaratnya minta pendapat orang, masukan daripada orang. Nabi tuh kayak itu sidin. Sidin minta pendapat nang saran sahabat. Gitu. Nah, kita kayak itu jua. Jadi nang kayak kita ya kalau misalnya anggaplah jadi ketua ada sekitar, jangan kita memutuskan menyurangan aja. Contoh misalnya anggaplah kita jadi ketua masigit, ada bendaharanya ya lah, ada sekretarisnya. Lalu menyurangan nukar napa misalnya nukar dauh. Kada ada rapat apa-apa, kena ngalih nang bubuhan nang kampung, bubuhan nang sekretaris. Eh, kenapa sih ketua kita nih tang nukarnya bepadah kada apa, nah ngalih lah. Kena orang lah keberatan nih macam-macam ai lagi. Jadi bagus bermusyawarah. Sampai dua laki bini di rumah tangga tuh bermusyawarah jua. Handak napa-napa bermusyawarah. Saling keterbukaan supaya memutuskan tuh tidak ada nang apa, apa tuh, maniwas kenanya. Ya mun sudah bermusyawarah sepakat nih kan bila dikerjakan, bila gagal itu kan tidak nang maniwas. Ikam lo ini kada berarti tiwasan kayak itu sudah sepakat. Nah, jadi bermusyawarah bagi Nabi itu wajib, tapi memang bagi kita sunat. Tapi walaupun sunat bagus kita gawi bermusyawarah atau bertukar pikiran, kayak apa jalan keluarnya itu. Jangan kita minta pendapat orang, saran orang, kritik daripada orang gitu. Gitu. Kalau dalam agama tuh dua pang nang bagus, musyawarah dan istikharah. Contohnya nang kayak kita misalnya leh, anu handak memilih jodoh misalnya lah. Ada dua sudah nih pilihan. Kita supaya bagus kena akhirnya tuh musyawarah dan istikharah. Jangan musyawarah aja. Musyawarah tuh kan kita minta pendapat lawan orang sekitar kita. Adapun istikharah tuh minta pilihakan yang baik lawan Tuhan. Nah, gitu. Musyawarah misalnya, anggaplah misalnya musyawarah lawan kuitan kah, atau guru kah, kaya apa guru atau kuitan, ulun ni nah dua ni ada pilihan kah, Fatimah kah Aisyah kah nih, bagus pang keduanya ini. Amunnya kada bagus, seikung bagus, seikung kada bagus, tu kada usah nang bingung lagi, pilih nang bagus. Nih bagus keduanya, handak keduanya pulang diambil, tapi kada hakun. Ya kalo. Jadi sebuting aja. Nah, minta bamusyawarah lawan kuitan kah, kaya apa Mak pendapat pian ngintu, atau bamusyawarah lawan guru kaya apa pendapat pian ngintu, ini kan. Jadi sidin memberikan saran ini, imbah tuntung musyawarah lalu sumbahyang istikharah pulang lawan Tuhan, minta pilihakan, ya Allah, pilihakan yang baik. Insya Allah tidak ada penyesalan, tidak ada tiwas meniwas gitu kan. Karena kita sudah bermusyawarah, minta pendapat lawan makhluk dan minta pilihakan lawan Tuhan. Gitu. Banyak ai pang lah sebenarnya nang keistimewaan-keistimewaan bagi Nabi ni. Mun dikisahkan kada banyak kisahnya. Ibaratnya tuh mengarang tuh tentang Nabi. Air laut sebagai tintanya. Batang-batang pohon yang ada di dunia ini sebagai penanya. Menulis tentang kehebatan Nabi, keistimewaan Nabi, habis air laut tuh menjadi tintanya, habis kayu nang di dunia ini menjadi pulpennya, belum tuntung lagi habis menulis tentang keistimewaan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kembali ke kitab tadi pulang lah. Nah. Syahdan. Nah, pegang arti syahdan tuh. Syahdan tuh kalimatnya asalnya syahida yashhadu syahdan fahuwa syahidun wa dzaka masyhudun ishhad la tashhad masyhadun masyhadun misyhadun. Kalau syahida itu kan artinya menyaksikan leh. Ya kalo, yashhadu sedang menyaksikan ia. Syahdan ini kira-kira isim masdar nah. Artinya saksikan ai. Maksud saksikan ini jangan ngantuk ai, hadirin ai. Ini saksikan nih nah. Syahdan. Bahwa kasih, kasih itu cinta, akan sekalian nabi itu daripada syarat iman. Nah, jadi amun kita nih handak iman kita nih soh, iman kita nih sempurna, syaratnya apa? Kita harus mencintai sabarataan nabi, bukan cuma Nabi Muhammad. Kalau misalnya Nabi Muhammad ja unda cintai, Nabi Adam unda kada cintai, nah itu imannya cedera. Kada bujur imannya. Atau misalnya unda muar ja wan Nabi Musa, wan Nabi Isa, wan Nabi Muhammad ja unda cinta, nah kada boleh itu. Bisa masuk neraka itu. Jadi sabarataan nabi itu harus dicintai. Lebih-lebih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu termasuk syarat iman. Dan mengetahui akan banyak bilangan mereka itu tiada daripada syarat iman. Jadi misalnya tuh kita kada tahu berapa ya jumlah mereka sabarataan nabi dan rasul, kada tahu, kada apa-apa. Sah aja iman kita. Yang penting dulu kita nang tahu 25 itu. Nang 25 nabi itu. 25 nabi itu mun ulun gin takuni lah urutannya itu bisa berapa. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad nang 25 nabi itu. Adam, Nuh, Idris, apa itulah. Jadi kita walaupun kada hafal nang urutannya, nang ulun gin kada hafal, kada hafal nang ditakuni mulai Adam. Tapi mun ditakuni siapa ngini? Nabi, pinandu aja, nah kada apa-apa lah. Adam nabi lah? Nabi. Nuh nabi lah? Nabi. Udin nabi lah? Lain. Nah, bisa membedakan. Anang pang? Lain jua. Ismail nabi lah? Nabi. Ibrahim nabi lah? Nabi. Suanang Gapar pang? Lain. Nah, bisa membedakan. Membedakan bisa. Walaupun kada hafal urutannya nang 25 tuh, tapi bila ditakuni urang bisa menjawab, oh, ini nabi. Daud nabi, Nuh nabi, Idris nabi, Soleh nabi, Hud nabi. Adul lain nabi. Nah, bisa membedakan mana nabi mana kada. Walaupun kada hafal nang 25 tuh. Nang kaya di Selan tuh lah. Ulun kada hafal jumlah nang penduduk Silan, tapi bila tetamu pinandu aja nih urang Silan. Pian gin pinanya lah, apalah, sampai-sampai pinanya RT bisa kada hafal jumlah nang, paling jumlah KK aja. Jumlah penduduknya bisa maingatakan dulu, nah, melihat data dulu ya, Pak. Bisa kada hafal kita nang di kampung kita nih berapa ikung jumlah, cuman bila tetamu, oh, ini urang Simpang Tiga. Ada apa nih itu? Bahkan ulun di Silan tuh banyak kada tahu ngarannya. Tapi bila tetamu, tahu aja nih urang Silan. Terus, maka barang siapa mendustakan, mendustakan itu kada percaya, atau benci, benci itu marah, muar akan segala nabi, sabarataan nabi nih didustakannya, atau salah seorang daripada mereka itu, atau seikung aja nang didustakannya atau dibencinya. Contohnya misalnya Nabi Daud dibencinya, misalnya nang lain dicintainya. Nah, apa ya? Daripada mereka tuh, atau dihinakan, dihina seorang nabi, atau diperseterukannya, diperseterukannya tuh dimusuhinya. Seteru tuh ya musuh, dimusuhinya, atau disumpahnya walaupun kada sezaman. Kan urang tuh memusuhi seorang kada mesti tetamu, kada mesti sezaman. Zaman sekarang misalnya ya Allah, banyak ai urang nang memusuhi Nabi Muhammad walaupun kada sezaman Nabi Muhammad. Nah, atau disumpahinya Nabi itu, dikatakan nang kada bagus, atau dicelanya seorang nabi itu akan mereka itu, makasanya jadi kafir. Kafir ai urang nang menyumpahi, mencela, menghinakan itu. Ada wahini nang pina viral nih. Nabi Muhammad tuh dipadahakan minuman sidin apa? Khamar kah? Ini tuh dilaporakan buhannya. Maka tatawaan buhannya. Miras leh. Miras tuh minuman Nabi Muhammad jar. Mah, di mana Nabi Muhammad sidin pernah minum miras? Saurang lo minum miras. Nah, itu maka tatawaan bubuhannya, dilaporkan pang sudah itu ke polisi, tahu ditindak kah? Itu pelecehan kepada Nabi Muhammad itu. Nabi Muhammad memadahakan miras tuh haram. Miras tuh kalau bahari tuh khamar. Nah, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Qaliluhu au kasiruhu, jar Nabi. Setiap yang memabukkan itu hukumnya khamar. Sama dengan khamar bahasa kitanya. Dan khamar itu hukumnya haram. Sadikitkah, banyakkah? Kalau misalnya sedikit aja seorang nang mangasai, ya, atau miras atau memabukkan, tapi kada mabuk jua, haram ai jua. Kalau ini pulang beku kah, cair kah? Amun cair kan sejenis minuman ya kalo, alkohol. Tapi amun nang beku, anggaplah kayak sabu-sabu ya kalo, nang kada cair dan lain sebagainya, haram. Nabi ja memadahkan haram, dipadahakan minuman Nabi Muhammad jar miras tuh. Nah, itu hati-hati jua ini tuh lah. Maka bepandirnya tuh kaya apa yu? Kaya biasa aja tuh nah. Kadada imbahnya tuh, "Astagfirullahaladzim, aku taucap." Kadada kaya itu. Nah, akibat kada beilmu, hati-hati yu, atau begaul dengan orang yang salah, taumpat jua. Nah, tuh kayaknya besengaja bepandir kaya itu. Mun urang kada basinghaja tuh, "Astagfirullahaladzim, aku tasambat," nah, kaya itu. Ini kayaknya basinghaja. Nah, itu kan mengatakan nang sesuatu nang kada baik kepada Nabi Muhammad. Mengatakan sesuatu yang kada pantas kepada Nabi Muhammad, bisa murtad tuh. Mun kada bersyahadat, ya Allah. Nah, anu, bertaubat, bersyahadat. Jangan lagi, ya Allah. Ya, insya Allah. Anu ai pulang, ya Allah, jadi Islam ai pulang. Nah, kemudian rukun iman yang kelima, percaya akan hari kiamat, hari kemudian itulah. Hari kemudian itu hari kiamat. Nah, hingga situ lah. Mudah-mudahan kita seberataan diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir batin seumur hidup, dan dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, muslimin muslimat berataan, dan mudah-mudahan kita seberataan diselamatkan dunia wal akhirah dan mati beriman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.